Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 1, pelajaran yang ketiga, iaitu di bawah tajuk 10 wasiat Allah. Kalau tadi wasiat mak, ini wasiat Allah. Sebagai dasar atau asas pembahasan kita, Ustaz ingin gunakan 3 ayat 151 sampai 153 dari surat Al-An'am. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum 'alaikum. Alla tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq dzalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Demikianlah 3 ayat 151, 153 dari surat Al-An'am. Untuk menghemat masa, Ustaz langsung saja kepada keutamaan ayat-ayat ini, sebab terjemahan nanti akan datang dalam penjelasan. Ibnu Mas'ud, iaitu nama lengkapnya Abdullah bin Mas'ud, berkata,
Barang siapa yang ingin melihat wasiat Rasulullah yang terakhir, maka hendaklah ia membaca ayat-ayat ini. Al-An'am 151, 153. Jadi wasiat Allah dengan wasiat Rasulullah sama tak? Sama. Sebab Rasulullah adalah utusan Allah. Syekh Shaltut menulis dalam bukunya 10 wasiat. Beliau berkata, ayat-ayat di atas mengandungi 10 wasiat Islam untuk melindungi akidah, keluarga dan masyarakat. Ayat 151, ayat 151 mengandung 5 wasiat. Ayat 152 mengandung 4 wasiat. Dan ayat terakhir 153 mengandungi 1 wasiat. Jadi semuanya berapa? 5, 4, 1. Setiap ayat diakhiri dengan yang demikian itu adalah wasiatnya kepadamu. Ini menunjukkan betapa pentingnya wasiat-wasiat tersebut. Boleh tak ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kalau Ustaz katakan wasiat adalah pesan yang sangat penting. Itu sebabnya wasiat selalu dinamakan wasiat bila pesan itu ditinggalkan oleh orang yang akan mati biasanya. Seperti wasiat Nabi ketika beliau akan wafat. Tolong ikuti. Ittaqullah wasma'u wa ati'u walau ta'ammara alaikum abdun habashi. Bertakwalah kamu sekalian dan dengarlah dan patuhilah kebenaran yang kau dengar, walau yang menyampaikan kebenaran itu hamba abdi berbangsa Habsyi. Itu wasiat Nabi sebelum beliau wafat. Pertama, apa kata Nabi? Bertakwalah kepada Allah. Apa makna takwa, ibu-ibu? Buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang dia larang. Setelah wattaqullah diikuti dengan wasma'u, dengarlah. Ini memberi isyarat keinginan untuk jadi insan yang bertakwa tak akan kesampaian bila tak suka dengar, tak suka attend kelas. Mudahnya macam itu. Dan ketakwaan juga tak tercapai walaupun banyak dengar, bila apa yang didengar masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, tak diamalkan. Wa ati'u, apa kebenaran yang kamu dengar, patuhi. Taat maknanya apa? Patuhi. Guru ajar, dalilnya cukup. Bentuk suruhan buat, bentuk larangan jauhi. Dan terakhir, walau ta'ammara alaikum abdun habashi, walaupun yang menyampaikan kebenaran itu seorang hamba abdi berbangsa Habsyi. Memberi makna, menerima ajaran, jangan tengok siapa yang cakap, apa warga negaranya, dia lahir di Malaysia ke atau luar Malaysia, dia baru dapat IC ke atau lama, dia orang Arab ke Afrika, India. Jangan tengok. Yang penting kebenaran. Betul tak? Lihat. Itu satu contoh wasiat. Maknanya, kandungan wasiat tu penting tak? Nah. Sebab Ustaz tadi ada sebut di Menara Polo Pandan, ukuran manusia di sisi Allah mulia tidak adalah takwa. Oleh sebab itu, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, jangan sudah merasa lega kalau anak nampaknya patuh pada mak bapak, tapi dia tidak patuh pada Allah. Betul tak? Sebab itu bukan mulia namanya. Kepatuhan kepada Allah nomor 1. Kemudian baru kepatuhan pada Rasul, baru kepada ibu bapa. Okey. Tadi Ustaz
dah sebut menurut Imam Shaltut, dalam ayat yang 3 ada 10 wasiat. Dalam ayat 151 ada 5, dalam ayat 152 ada 4, ayat 153 ada 1. Selanjutnya apa kata beliau? Sesungguhnya semuanya adalah wasiat ketuhanan yang dapat meluruskan kehidupan manusia di dunia dan di akhirat. Nah, sekarang kita masuk kepada tafsiran ayat. Allah memerintahkan nabinya agar menyuruh umat manusia mendengar apa yang diharamkan oleh Allah kepada mereka, setelah menjelaskan kepada mereka pada ayat-ayat sebelumnya bahawa segala perkara yang mereka haramkan dari diri mereka sendiri sebenarnya tidak ada asas sama sekali, karena hak menghalalkan dan mengharamkan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat, hak menentukan halal dan haram itu otoriti siapa? Allah. Tidak boleh diambil otoriti itu oleh makhluk, kecuali Rasulullah. Boleh tak kalau Ustaz kata kecuali Rasulullah? Boleh tak? Sebab Rasulullah utusan Allah. Kalau Allah katakan aqimus salat, lalu salat yang betul Nabi yang explain, perlu ambil tak? Subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, itu maknanya kita kena patuh Rasulullah. Itu sebabnya bila kita lihat Al-Quranul Karim, semua Nabi akan mengatakan pada umat, tolong ikuti, ittaqullaha wa ati'uni, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu taat kepadaku. Ku siapa? Rasul. Nabi Nuh ke Nabi Ibrahim ke Nabi Shu'aib ke, semua cakap macam itu pada umat. Ia memberi makna apa? Takwa pada Allah tak akan mungkin jika Rasul tidak ditaati. Betul tak? Sebab Allah tidak beritahu kepada kita secara directly. Semua kehendak Allah, Allah suruh siapa menyampaikan pada kita? Rasulullah. Untuk umat akhir zaman, Nabi Muhammad. Okey. Nah, apa dia kandungan wasiat pertama? Katakanlah, marilah aku bacakan apa yang diharamkan atas kamu oleh Tuhanmu. Ayat ini menunjukkan bahawa penghalalan dan pengharaman sesuatu yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah hasil rekaan baginda, tetapi kesemuanya pada hakikatnya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya ibu-ibu, Nabi gunakan istilah Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Katakanlah, marilah ku bacakan apa yang diharamkan atas kamu oleh Tuhanmu. Maknanya, setuju tak kalau Ustaz katakan Nabi hanya bacakan saja, Nabi hanya sampaikan saja, pengharaman itu bukan dari diri Nabi. Betul tak? Mari kamu sekalian, hei ahli kitab, aku tidak bacakan padamu apa yang Allah telah haramkan. Memberi makna sumber larangan Nabi itu datangnya dari Allah. Nabi hanya penyampai saja. Itu sebabnya kita dalam syahadat, memang yang kita sembah hanya Allah, tapi terhadap Nabi Muhammad kita hanya kata wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi Muhammad utusan Allah. Utusan maknanya pesuruh. Begitulah kami para pendakwah ingin menjadi ulama, dan ulama pula Nabi sendiri yang sebut. Tolong ikuti, al-ulama warasatul anbiya. Para ulama penerus nabi-nabi. Oleh sebab itu Ustaz sangat disiplin dalam hal ini, tak mau cakap tentang agama kecuali jika ada reference dari kalamullah dan kalamur Rasul.
baru layak dikatakan pewaris. Betul tak? Tapi bila yang kita sampai itu hanya berdasarkan akal, kadang-kadang setengah-setengah ustaz merapu. Sebagai contoh yang ditanya tadi oleh seorang jemaah kita, ada yang baru-baru ini ajar jemaah haji, kalau sampai Masjid Nabawi baca ayat sekian, kemudian minta pada Rasulullah supaya diampunkan dosa-dosa kita. Tidak bercanggahkah itu minta kepada Rasulullah di hadapan kubur Rasul? Boleh bawa syirik tak? Bercanggah tak itu dengan wa iyyaka nasta'in? Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya pada engkau kami memohon. Bila memohon kepada selain Allah, syirik tak? Lihat tu, rugi begitu saja 20,000 untuk haji kalau buat apa yang dinasihatkan tadi. Masih ingat tak bahawa syirik menghancurkan segala amal saleh? Ayat 65 Az-Zumar, tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalmu, dan di akhirat kelak kamu termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Hajinya, tawafnya, sa'inya tak ada value gara-gara ada syirik. Itu sebabnya Ustaz selalu nasihatkan pada jemaah haji, jangan kursus haji hanya bagaimana cara tawaf, memakai pakaian ihram, sa'i, wukuf, tapi akidah lebih dahulu kena masukkan agar bersih dari syirik. Ustaz cukup berpengalaman. Dari tahun 80 hingga 85 dipanggil oleh kerajaan Arab Saudi untuk jaga Ja'ranah dan Tanaim. Ja'ranah dan Tanaim, memberi ceramah untuk jemaah haji, terutama yang dari Asia Tenggara. Tahu apa yang terjadi? Setiap musim kami akan dapati satu longgok begini, tangkal yang dibawa naik haji. Karena di Tanaim dan Ja'ranah tempat memula umrah, mereka mandi dan tanggalkan itu tangkal-tangkal, dan dikenal pasti datangnya dari Malaysia sebab tulisannya Jawi. Kalau tak Indonesia, Malaysia. Dibungkus kain hitam, diletakkan di sini atau di pinggang. Betul tak kata Nabi, inna tamaima syirkun, tangkal azimat adalah syirik. Untung dia tinggalkan. Lihat tu, naik haji pun bawa perkara-perkara macam itu. Ini belum lagi kita bercakap dalam Masjidil Haram Mekah kena cari tahu satu tiang. Bila boleh sampai tiang, maknanya dosa-dosamu diampuni oleh Allah. Itu namanya tiang taubat. Lagi teruk lagi, kalau jangan pergi ke Mekah, jangan lupa tahu cari kedai toyol. Subhanallah. Kita tahulah, kita 10 tahun berada di sana. Ini pertanyaan datang dari jemaah. Mudah-mudahan sekarang tidaklah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ibadat boleh tak diterima bila akidah rosak? Sebenarnya di antara ibadat dengan akidah, mana yang patut dahulukan? Akidah. Walaupun ibadat itu salat tiang agama, taruhlah puasa zakat itu seperti dinding, shilling dan atap. Betul tak akidah adalah foundation? Betul tak kalau foundation rosak kerana syirik, semuanya akan roboh? Itu makna ayat 65 Az-Zumar tadi. Jika kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Coba tengok, ibu-ibu dan bapa sekalian, coba tengok dari 10 wasiat itu apa dahulu disebut oleh Allah, menunjukkan bila disebut lebih awal, dialah yang paling penting. Coba tengok apa bunyi wasiat yang pertama. Dalam ayat di atas terkandung beberapa wasiat. Pertama sekali, Allah ta'budu, Allah tusyriku bihi syai'a. Janganlah kamu mempersekutukan Allah dengan satu apapun juga.
Sama tak dengan nasihat Luqman pada anaknya? Sama betul. Tolong ikuti. Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Wahai anak, jangan kau buat syirik. Sesungguhnya syirik adalah zalim yang amat besar. Baik, kita kembali kepada wasiat pertama, iaitu jangan apa? Berbuat syirik atau mempersekutukan Allah. Syirik adalah dosa yang paling besar mengatasi segala dosa besar lainnya. Setuju? Dia adalah satu-satunya dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah sekiranya dia mati dalam keadaan syirik. Ini sebagaimana firman Allah ayat 48 An-Nisa. Tolong ikuti. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, dan Dia mengampuni segala dosa selain dari syirik itu bagi siapa yang dikehendakinya. Jadi satu-satunya dosa yang apabila seseorang meninggal dunia tak sempat tobat daripadanya, yang Allah tidak akan ampun adalah dosa syirik. Berbeza dengan dosa-dosa lain, minum arak, berjudi, hatta sampai mati tak sempat tobat, masih ada kemungkinan tak diampuni oleh Allah jika Allah berkehendak? Yes. Itu sebabnya dalam ilmu akidah, manusia yang mati karena mabuk, masuk gaung, mati, tentu tak sempat tobat, kita katakan mereka dia masuk neraka atau ala masyiatillah. Apa makna ala masyiatillah? Ala masyiatillah, terserah pada Allah. Itu maknanya. Baguslah ibu-ibu tak ikut. Karena tak faham jangan ikut. Tolong ikuti. Ala masyiatillah. Apa maknanya? Pada orang yang mati setelah minum arak atau berjudi atau berzina, karena itu bukan syirik, nasib mereka bila mati tak sempat tobat dari dosa-dosa itu terserah pada Allah. Itu bukan kerja kita. Sebab Allah hanya mengatakan yang Dia tidak akan ampun hanya syirik saja. Keselamatan akidah seseorang daripada noda-noda syirik dan khurafat adalah punca kejayaannya serta menjadi tapak binaan keislamannya. Selagi akidah seorang masih belum bersih dari noda-noda tersebut, maka selama itu pula lah amalan mereka tidak akan diterima oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala, walau bagaimanapun baik dan banyak amalannya, termasuk tak amalan haji, masuk. Ini dia ayat yang Ustaz baca tadi, ayat 65 Az-Zumar. Tolong ikuti. Lain asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu mempersekutukan Tuhan, niscaya akan hapuslah amalmu dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Oleh sebab itu, bila kita terasa dulu-dulu pernah buat syirik, percaya ramalan bomo, pernah pakai tangkal, pernah minta kepada keramat-keramat wali-wali tertentu, minta ampun pada Allah, segera tobat. Dan doa yang paling bagus dibaca terletak pada lembaran terakhir daripada kitab Akidah 1. Akidah 1 kan ada pada lembaran second last. Tolong ikuti. Allahumma inni
a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada melakukan syirik yang aku sendiri mengetahui. Aku mohon perlindunganmu daripada melakukan syirik yang aku sendiri tahu, dan aku mohon ampunanmu ya Allah andai kata aku telah melakukan syirik sedangkan aku tidak tahu. Kata itu hadis diajar oleh Nabi, yang bila kita baca itu insya-Allah Allah ampunkan dosa-dosa syirik kita. Tapi ingat ibu-ibu, taubat nasuha terutama terhadap syirik ada 3 syaratnya. Pertama, kalau sedang pakai tangkal, kalau sedang pakai susuk, buang. Yang kedua, menyesal. Dulu jahil, tak tahu, itu sebab pakai. Yang ketiga, azam, janji tak akan buat lagi pada masa depan. Bila 3 syarat ini dipenuhi, hatta dosa syirik diampunkan oleh Allah. Pertama apa? Buang. Yang kedua, menyesal. Yang ketiga, azam, bertekad untuk tidak akan buat lagi pada masa depan. Okey, kita berpindah kepada wasiat yang kedua. Jadi wasiat pertama tadi supaya jangan melakukan syirik. Yang kedua, berbuat ihsan kepada kedua ibu bapa. Ini wasiat dari Allah. Wasiat ini mengandung makna kita dilarang melakukan sesuatu yang bertentangan dengan perintah tersebut, iaitu berbuat derhaka pada ibu bapa. Berbuat ihsan maknanya melakukan sesuatu yang boleh menyenangkan hati ibu bapa, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Sedangkan derhaka pula ialah sebaliknya, iaitu jika perkataan atau perbuatan anak yang boleh menyakiti hati orang tuanya, seperti bercakap kasar, meninggikan suara dan lain-lain. Semua itu dapat merosak makna ihsan pada mak bapa. Allah Subhanahu wa taala antara lain membimbing kita dalam firman-Nya, tolong ikuti, fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah kamu membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Allah Subhanahu Wa Taala selalu mengiringi perintah agar mentaatinya dan jangan berbuat syirik terhadapnya, dengan perintah agar berbuat ihsan kepada kedua ibu bapa. Ini menggambarkan betapa agungnya kedudukan ibu bapa dan sekaligus mendorong kita agar memuliakan mereka. Di dalam Al-Quran terdapat 7 kali diulang-ulang perintah agar berbuat ihsan pada ibu bapa. 7 kali. Ustaz ulang sekali lagi. Dalam Quran Allah selalu gandingkan beribadatlah kepada Allah dan jangan buat syirik, langsung diikuti berbuat ihsanlah pada mak bapak. Menunjukkan berbuat ihsan pada mak bapak penting tak? Penting tak? Ingat selalu kaedah bahasa, bila yang menyambung sesuatu yang penting, bila sesuatu menyambung yang penting, maka yang menyambung juga adalah penting. Ustaz buat contoh, aqimus salah selalu disambung dengan wa'atuz zakat. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Memberi makna
Yang penting bukan hanya salat, zakat juga. Apa sebab? Salat memperbaiki hablum minallah, zakat pula memperbaiki hablum minan nas. Betul tak? Tak cukup kita hanya baik dengan Allah saja, dengan jiran tetangga, kawan-kawan tak baik. Tak. Itu sebabnya digandingkan. Jadi berbalik kepada ayat, setelah menyuruh supaya beribadat hanya pada Allah, jangan syirik, langsung berbuat ihsanlah pada mak bapak. Ibu-ibu, dalam Al-Quran tidak ada larangan jangan durhaka pada mak bapak. Yang ada hanya perintah, hendaklah kamu berbuat ihsan pada mak bapak. Dalam ilmu usul, larangan Allah ada dua. Ada berapa? Yang pertama, larangan Allah dalam bentuk larangan datangnya. Jangan berzina, termasuk tak? Jangan minum arak, jangan berjudi, jangan membunuh. Semua datangnya dalam bentuk larangan. Nah, di mana larangan satu lagi? Larangan yang kedua tersirat di dalam semua perintah Allah. Di dalam perintah aqimus salah, dirikan salat, ada tak tersirat di dalamnya larangan? Ada tak? Ada. Jangan tinggalkan salat, itu maksudnya. Wa atuz zakah, betul tak datangnya dalam bentuk perintah? Tersirat tak di dalamnya jangan lokek mengeluarkan zakat? Nah, di dalam perintah hendaklah kamu berbuat ihsan pada mak bapa, ada tak larangan di dalam? Ada. Apa dia larangan? Jangan durhaka pada mak bapa. Kata para ulama, mengambil kisah antara Adam dan Iblis, tidak buat suruhan dosanya lebih besar dari melanggar larangan. Masih ingat tak? Terhadap Iblis ada suruhan sujudlah kamu. Terhadap Adam dan Hawa jangan dekati pokok larangan itu. Terhadap suruhan Iblis tak buat. Terhadap larangan Adam dan Hawa langgar. Dosa siapa yang lebih besar? Iblis. Karena dia tidak buat suruhan. Mengapa tidak buat suruhan dosanya lebih besar? Yes. Tidak buat suruhan biasanya pendorongnya sombong. Betul tak Iblis sombong? Adam pula tidak buat larangan, bukan sombong tapi ditipu. Begitu kata ulama tafsir. Jadi rupanya larangan tersirat di dalam wabil walidaini ihsana itu sangat berbahaya. Sampai-sampai kata Nabi dalam satu hadis, Ustaz tak sebut di sini, tolong ikuti, ridallahi ala ridal walidain wa sakhatullahi ala sakhatil walidain. Rida Allah padamu sangat tergantung sampai di mana rida ibu bapakmu padamu, dan murka Allah padamu sangat tergantung sampai di mana murka Allah padamu. Jadi kalau kita durhaka pada mak bapa, jangan harap akan dapat reda Allah walau rajin salat, walau naik haji 5 kali. Kalau pada mak bapa tak dapat reda. Nampak tak? Itu rahasianya mengapa setelah sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan syirik, langsung diikuti berbuat ihsanlah pada mak bapa, jangan durhaka kepadanya. Mungkin ada yang tanya, Ustaz, saya dulu pernah meninggi suara pada mak bapa meninggal dah dalam keadaan tak begitu selesa dengan akhlak saya. Masih ada peluangkah untuk saya minta ampun? Ada peluang tak? Ada. Banyak-banyaklah amal saleh, banyak-banyaklah berdoa,
Mak bapak kita dalam kubur tahu tak anak mana yang satu yang telah taat pada Allah? Betul tak? Amal anak sama dengan amal mak bapak. Masih ingat tak? Umur ada berapa? Dua. Pertama, umur dari lahir hingga mati. Yang kedua di alam daripada mati sampai bangkit dari kubur. Mengapa di dalam kubur dikatakan umur juga? Karena mereka masih lagi layak kolek ganjaran jika anak-anaknya beramal. Itu saja caranya. Baik, kita teruskan. Yang ketiga, wala taqtulu auladakum min imlaq. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu karena takut miskin. Setelah Allah berwasiat agar anak-anak berbuat ihsan kepada ibu bapa, maka di sini Allah berwasiat pula kepada ibu bapa supaya mereka berbuat ihsan pada anak-anak mereka, iaitu dengan membina keluarga mereka di atas dasar kasih sayang, kemesraan dan hubungan yang harmoni. Dari jam 1 hingga jam 2 tadi Ustaz ceramah di Jaring. Tahu Jaring? Mimos. Ustaz bawa tajuk Fadilat Zikrullah. Ustaz nak sebut sikit saja. Zikrullah ni sangat besar fadilatnya. Sehingga apa kata Nabi? Mau tak aku beritahu kamu amalan yang lebih baik daripada kamu menderma emas, perak, wang, dan lebih afdal daripada kamu berperang di jalan Allah, kamu pancung tengkuk musuh, atau sebaliknya tengkukmu dipancung musuh, maknanya mati syahid. Mau tak kamu aku beritahu amal yang lebih afdal dari itu? Sahabat hanya jawab, Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Jawab Nabi, zikrullah. Tinggi tak maknanya? Zikrullah, jangan dikira kecil. Hadis lain, sabda Nabi, semua aktiviti umat manusia adalah sia-sia kecuali dua perkara. Pertama, zikrullah. Yang kedua, tolong ikuti, mudaba'atul ahli. Bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Zikrullah dan bermesra dengan ahli keluarga. Oleh sebab itu, bila ada suami yang garang, panas barang, suka pukul, isteri pula suka melenting, tak mesra dengan suami, ibu bapa tak mesra dengan anak, itu bukan Islam. Islam letakkan bermesra dengan ahli keluarga sejajar dengan zikrullah. Nampak tak? Oleh sebab itu, jadi suami jangan bengis, jadi isteri jangan bengis, jadi ibu bapa jangan bengis dengan anak-anak. Betul tak? Nabi tidak katakan bermesra dengan ahli keluarga termasuk satu amalan yang sangat-sangat istimewa. Jadi apa yang Ustaz hendak sebutkan di sini? Pertama tadi, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan buat syirik. Yang kedua, terhadap ibu bapakmu hendaklah kamu berbuat. Yang ketiga, jangan kamu bunuh anak kamu. Nah, ini pula tugasan ibu bapa. Mereka patut nak membimbing dengan lemah lembut anak-anak mereka? Yes, itu maksudnya. Keluarga adalah tonggak masyarakat. Kalaulah Islam satu agama yang mengutamakan pembentukan masyarakat yang ideal dan harmoni, maka sudah tentulah Islam sangat mengutamakan pembinaan keluarga yang berlandaskan kaedah-kaedah yang benar-benar kokoh. Jadi selain Islam berwasiat agar anak-anak berbuat ihsan pada orang tuanya,
Islam juga berwasiat agar ibu bapa berbuat ihsan pada anak-anak. Ibu bapa wajib melindungi anak-anak mereka, mengasuh, mendidik dan menyara mereka. Sungguh besar dosa yang akan menimpa ke atas orang yang mengabaikan tanggungjawab ini. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Muslim dan Abu Dawud, tolong ikuti, kafa bil mar'i isman ayyudayya may yaqut. Cukuplah seseorang itu ditimpa dengan dosa sekiranya ia mengabaikan tanggungjawab terhadap keluarganya. Membunuh anak adalah diharamkan dalam bentuk apapun juga. Di dalam ayat di atas disebut membunuh anak karena takut ditimpa kemiskinan. Karena demikianlah sebab yang masyhur pada zaman jahiliyah. Ini tidak bermakna pengharaman membunuh anak hanya terbatas kepada sebab demikian. Semua bentuk pembunuhan adalah diharamkan tanpa mengira apakah motif pembunuhan itu. Apakah terhadap anak yang sudah lahir ataupun yang masih dalam kandungan. Ibu-ibu, dalam ayat disebut dengan jelas, tolong ikuti, wala taqtulu auladakum min imlaq. Janganlah kamu bunuh anak-anak kamu karena bimbang miskin. Maknanya bila kita tidak bimbang kemiskinan, boleh tak anak dibunuh? Boleh tak? Tetap tak boleh. Pertanyaan, mengapa ada kata-kata itu? Jawabnya senang saja. Ayat Al-Quran turun sesuai dengan kondisi zaman itu. Kondisi zaman itu memang suka bunuh anak bimbang miskin. Ini tidak bermakna yang tak boleh dibunuh itu bila bimbang miskin saja. Ustaz buat contoh lain, tolong ikuti. Wala ta'kulur riba adhafan mudha'afah. Adhafan mudha'afah. Janganlah kamu makan riba berganda-ganda. Nah, itu dia. Itu yang Ustaz tak dengar itu. Sikit boleh tak? Yang dilarang tu berganda-ganda. Zaman itu bila pinjam 1,000 dinar untuk 3 bulan, mesti bayar 4,000 dinar. Pinjam 3,000, bayar 3 bulan 4,000. Bila yang meminjam datang kepada peminjam minta tangguh, yang meminjam akan kata no problem, aku kasih 3 bulan lagi, tapi kena bayar 8,000. Itu dia double. 3 bulan kedua datang lagi minta tangguh, no problem, 3 bulan lagi jadi 16,000. Itu amalan di zaman jahiliyah, maka turun ayat tadi. Dan itu tidak bermakna riba sikit-sikit boleh. Dapat faham tak? Alah, sikit saja dilarang dalam Quran kan berganda-ganda. Tak boleh. Itu sebabnya hendak menafsirkan Quran kita perlu faham asbabun nuzul. Jadi asbabun nuzul ayat ini karena kondisi zaman itu majoriti anak dibunuh karena bimbang miskin. Itu sebabnya disebut. Tak, kalaulah hanya itu yang dilarang membunuh, banyak anak-anak orang-orang yang loaded hamilkan anak gadis orang, lalu digugurkan dengan alasan tak mengapa, yang tak mengapa, gugurkan saja.
Dalam Quran ayat 151 Al-An'am mengatakan yang dilarang tu membunuh jika takut miskin. Aku banyak duit. Boleh faham? Kenapa adik kita ketawa? Boleh faham maksudnya? Atas dasar apa pun anak tak boleh dibunuh atau digugurkan, kecuali, kata Imam Al-Ghazali, kecuali jika kandungan tersebut membahayakan ibu. Sebab kata beliau, anak adalah ranting, sedangkan pokok itu adalah ibu. Ranting boleh dicantas untuk menyelamatkan pokok. Doktor nasihat, bila hamil ini diteruskan boleh membahayakan umur ibu, nyawa ibu, maksud Ustaz. Ibu mungkin barangkali ada anak-anak lain yang perlu jaga. Oleh sebab itu gugurkan ketika itu bila nasihat doktor membahayakan bila disimpan. Boleh faham kan? Kita teruskan dengan wasiat yang keempat. Dan janganlah kamu mendekati perbuatan-perbuatan yang keji. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wasiat ini bertujuan untuk membersihkan masyarakat Islam dari segala jenis keburukan dan kekotoran sehingga mereka boleh hidup dalam suasana bersih zahir dan batin. Termasuk tak perbuatan keji, zina? Betul tak bila berleluasa kan akan banyak dalam masyarakat anak luar nikah, anak tak sah taraf. Bila tak sah taraf, ada tak kemungkinan banyak anak-anak yang terbiar dan masyarakat akan rosak. Yang dimaksudkan dengan al-fawahish ialah segala sesuatu yang keji, apakah dalam bentuk perbuatan atau ucapan. Tetapi di sini maknanya lebih menjurus kepada perzinahan, walaupun dia juga mengandungi makna membunuh anak, menuduh wanita terhormat melakukan perzinahan, membunuh manusia tanpa sebab yang diizinkan. Semua itu termasuk perbuatan keji. Larangan terhadap al-fawahish berulang kali disebut dalam Al-Quran. Antaranya firman Allah, tolong ikuti. Qul innama harrama rabbiyal fawahish ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Katakanlah, Tuhanku hanyalah mengharamkan perbuatan yang keji, baik yang nampak atau yang tersembunyi, dan perbuatan dosa, melakukan hak manusia, melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar, mengharamkan mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak menurunkan hujah untuk itu, dan mengharamkan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ini ayat lain yang menyebut tentang betapa bahayanya atau haramnya perbuatan fawahish. Apa makna fawahish tadi? Perbuatan keji. Nah, wasiat yang kelima. Yang pertama tadi apa? Jangan syirik. Yang kedua, hendaklah berbuat ihsan pada mak bapak. Yang ketiga, jangan membunuh anak karena bimbang miskin. Yang keempat, jangan dekati perbuatan keji. Dan yang kelima, jangan kamu membunuh jiwa yang diharamkan Allah membunuhnya, melainkan dengan suatu sebab yang benar. Ada tak kadang-kadang membunuh dibolehkan? Apa contohnya? Qisas. Bila orang tu membunuh, didapati ada buktinya, dia dibunuh. Pembunuhan itu boleh tak? Itu namanya membunuh dengan hak. Termasuk tak bila kita berperang dengan orang-orang Yahudi,
yang mencemuh agama kita, yang menceroboh negara kita, boleh tak kita perangi mereka? Boleh. Sebab dalam Islam itu semua dibolehkan. Cuma kalau boleh, Ustaz sebut di sini, dengan munculnya filem yang kontroversi, kita marah tak? Tapi jangan sampai kita hilang pertimbangan sehingga orang kafir yang tak berdosa dibunuh. Ia bercanggah dengan ayat 8 dari surat Al-Ma'idah. Tolong ikuti. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Janganlah hendaknya kebencianmu kepada suatu kaum membuat kamu tidak berlaku adil. Berlaku adillah, karena berlaku adil lebih dekat kepada takwa. Kemarahan terhadap filem tersebut, duta Amerika di Libya dibunuh. Tak boleh. Kita marah dengan Yahudi, bom airport, bom supermarket. Orang tak berdosa beratus-ratus mati. Kalau nak bunuh yang memerangi Islam, bunuhlah, bukan yang ini. Betul tak duta tersebut tak semestinya setuju dengan perbuatan filem itu? Apalagi ditugaskan di Libya, tentu dia faham sensitiviti orang Islam. Betul tak? Ustaz tidak bermaksud nak menghalang, benci mesti benci, tapi perlu tak dikawal? Yes. Inilah yang akhirnya membuat kafir kata Islam teroris. Betul tak? Dia bercanggah dengan firman Allah ayat 8 surat Al-Ma'idah. Janganlah kamu membunuh jiwa yang diharamkan. Sudah? Sesungguhnya Allah melindungi jiwa manusia, darah mereka tidak boleh ditumpahkan melainkan bersesuaian dengan syariat Allah sebagaimana yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. La yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda salasin asaibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al-fariqi lil jamaah. Tidak halal darah seorang muslim yang mempersaksikan bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan aku adalah utusan Allah, kecuali janda yang berzina, jiwa dengan jiwa yakni qisas, dan orang yang meninggalkan agamanya berpisah dengan jemaah. Jadi 3 dosa ini boleh dibunuh. Pertama apa? Wanita yang berzinakan hukum rajam. Ibu-ibu, hukum rajam berapa batu? Berapa biji batu atau sampai mati? Sampai mati. Dia tak sebut batu. Sampai mati, itu rajam. Maknanya membunuh tak? Termasuk tak membunuh dengan benar? Muda-mudi yang belum pernah kahwin, dia sebat 100 sebatan. Tapi yang pernah kahwin lalu berzina, dirajam sampai mati. Itu satu. Yang kedua, kisas. Bila dia membunuh, lalu dia dibunuh. Dan satu lagi, murtad. Meninggalkan agama maknanya murtad. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, tolong ikuti, man baddala dinahu faqtulu. Siapa yang menukarkan agamanya hendaklah dibunuh. Itu hukum orang murtad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf. Okey. Islam sangat melarang membunuh tanpa sebab yang diizinkan dan menggolongkan perbuatan
tersebut ke dalam salah satu dosa yang amat besar. Allah berfirman, banyak ayat-ayatnya menyebut tentang larangan. Tolong ikuti. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammida fajazā'uhu jahannamu khalidan fiha ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya adalah Jahannam, kekal di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan untuknya dan mengutuknya serta menyediakan azab yang besar baginya. Lagi-lagi ibu-ibu, makna kekal di sini bukanlah kekal macam syirik. Sebab membunuh kan bukan syirik. Nah, kembali kepada tadi, makan harta warisan secara curang kan disebut kekal juga, dengan berapa makna tadi? Dua. Pertama, dosa itu dosa kecil ke besar? Besar. Yang kedua, dia akan berada di dalam neraka dalam jangka masa yang lama. Itu maksudnya. Termasuk orang yang membunuh. Dan setelah menyebut 5 wasiat di atas, lalu Allah berfirman, "Dzalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun." Demikian itu yang diperintahkan oleh Tuhanmu kepadamu supaya kamu memahaminya. Ini memberi makna bahawa kelima-lima perkara di atas bukan perkara yang mudah difahami. Bukan perkara yang mudah difahami. Kelima-limanya perlu difikirkan dan difahami dengan mendalam, karena hubungan antara setiap perbuatan dengan kesannya tidaklah begitu nyata. Boleh faham maksudnya? Demikianlah wasiat dari Tuhanmu padamu. Mudah-mudahan kamu berakal, berfikir. Dengan istilah mudah-mudahan kamu berfikir, maknanya 5 wasiat tadi dia tidak mudah difahami. Apalagi kita lihat dalam masyarakat, ustaz kata orang yang buat syirik itu Allah murka. Ternyata dia punya kereta lebih mewah dari kereta saya. Dia ada rumah banyak. Mana letaknya? Bagi orang yang tidak mau berfikir panjang, dia akan lihat sepintas lalu macam orang kafir lebih selesa. Betul tak? Tapi bagi kita orang yang beriman, bahawa mereka kan nanti akan jadi kayu api neraka, bahan bakar api neraka. Kehidupan bagi orang beriman kan ada 2, di dunia dan di mana kehidupan yang hakiki? Di akhirat. Maksud Ustaz selalu sebut dalam ilmu akidah, mengapa orang menyembah berhala, menyembah lembu, menyembah ini dan itu, nampaknya senang saja. Kecuali orang yang mau berfikir. Berfikir dengan menghubung kaitkan 3 macam tauhid. Masih ingat? Rububiyah, asma' wa sifat dan uluhiyah. Masih ingat? Atau dah lupa? Tauhid rububiyah meyakini Allah cipta kita. Betul tak? Tauhid asma' wa sifat, percaya Allah memiliki nama-nama dan sifat yang sempurna belaka. Dia bersedia memaafkan kita, dia maha pengasih, dia maha penyayang. Segala keperluan kita, makan, minum, pakaian dan oksigen, milik dia. Dia kasih kita. Dah 2 dah. Kita yakin. Tiba-tiba yang kita sembah bukan dia. Sepatutnya bila dah yakin kita ni dicipta oleh dia, segala keperluan kita dia yang bagi. Betul tak logiknya? Dialah yang kita mesti patuhi.
Mengapa sembah lembu? Mengapa sembah batu? Di mana akal kamu? Itu sebabnya mengapa disebut la'allakum ta'qilun. Mudah-mudahan kamu fikir, gunakan akal sikit. Gitu maksudnya. Begitu komen ulama tafsir. Nah, kita sambung saja ke wasiat yang ke-6. Jangan kamu dekati harta anak yatim. Wasiat ketuhanan ini mewajibkan kita supaya menjaga anak yatim dan harta mereka dengan baik. Anak yatim ialah anak yang tidak mempunyai ayah dan belum baligh. Adapun istilah janganlah kamu mendekati mengandung makna yang lebih mendalam daripada istilah jangan kamu mengambil. Jangan dekati, dia lebih mendalam daripada jangan ambil. Sedangkan mengambil harta anak yatim yang dibolehkan ialah jika mengambilnya dengan cara yang lebih baik, iaitu sebagai upah menjaga. Itu pun dalam jumlah yang wajar menurut agama dan kebiasaan uruf yang berlaku, bukan menurut hawa nafsu. Boleh tak uncle mereka jaga karena abang meninggal dunia anak kecil-kecil, lalu adik yang meninggal ni kan uncle mereka jaga, yang meninggal ni loader, banyak account, banyak duit dalam account, yang jaga ni pula miskin, nelayan miskin, penoleh getah. Anak ada 5 orang masih kecil-kecil, dia perlu jaga tak? Bila dia perlu jaga, membuat dia tidak dapat berusaha lebih berbanding anak yatim tadi tidak ada, dia boleh tak ambil sebagai upah menjaga? Nah, itu menurut ukuran uruf. Uruf itu kebiasaan. Akan berbeza tak upah ketika mereka hidup di Kuala Lumpur dengan di desa? Beza tak? Beza. Barangkali dia perlu ambil untuk cover, dia pun ada anak juga, RM500 kalau di Kuala Lumpur. Tapi barangkali kalau di desa-desa cukup 250, separuh daripadanya. Itu makna uruf, bukan berdasarkan hawa nafsu. Tolong ikuti firman yang membolehkan mengambil harta anak yatim secara betul. Wa man kana fariqa wa man kana faqira falyakul bil ma'ruf. Dan barang siapa miskin, maka bolehlah ia makan harta itu menurut yang patut. Siapa yang miskin di sini? Penjaga anak yatim. Dan Allah memberi amaran keras kepada orang yang mengambilnya secara zalim. Apa kata Allah? Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu menelan api sepenuh perutnya, dan mereka akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala, yakni neraka. Adapun wasiat yang ke-7, dan sempurnakanlah takaran dan timbangan dengan adil. Allah menyuruh hambanya yang beriman agar berlaku adil dalam semua muamalat atau pergaulan mereka, apakah dalam hal timbangan atau dalam hal-hal lain, karena sikap zalimlah yang menyebabkan kemusnahan umat terdahulu. Tolong ikuti. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa
idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang, yaitu orang yang apabila menerima takaran dari orang lain, mereka minta dipenuhi, dan apabila mereka menakar untuk menimbang atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Maksudnya, bila datang lori bawa barangan ke kedai runcitnya, timbanglah gula, beras. Bila timbang untuk dia, dia minta lebih-lebihkan. Bila gilirannya nanti jual pada masyarakat, dikurang-kurang. Ini namanya mutaffifin. Apa makna mutaffifin? Orang yang curang dalam timbang menimbang, takar menakar, ukur mengukur. Ustaz tertarik dengan satu tafsiran moden, mengambil kira ayat ini. Apa kata mereka? Mutaffifin itu bukan orang yang curang dalam timbang menimbang sahaja, tapi sebenarnya orang tersebut ada sifat selfish dan ego. Betul tak? Kalau menimbang untuk dia, minta lebih. Kalau dia menimbang untuk orang lain, dikurang-kuranginya. Betul tak ada unsur selfish? Apa selfish? Pentingkan diri sendiri. Ego. Lalu apa kata ulama tafsir zaman moden? Wailul lil mutaffifin, kecelakaanlah atau masuk neraka waillah orang-orang yang curang dalam timbang menimbang, termasuk ini hati-hati bila ada sifat ini. Bila dalam musyawarat dia mau semua orang dengar pendapat dia, dia tak mau dengar bila ada orang tak beri pendapat. Termasuk tak ini ego dan selfish? Termasuk tak? Termasuk mutaffifin? Termasuk tak bila dia pergi kelas, dia parking blok kereta orang lain, orang hon, dia selamba saja berbual. Tapi bila dia kena blok, dia melenting. Ustaz macam menyindir saja Ustaz. Tak maksud Ustaz jemaah lain, bukan sini. Sini baik-baik belakang. Itu termasuk mutaffifin. Contoh lain, kalau ada orang buat dia, mengumpat dia ke fitnah, melenting, tapi dia saja-saja mengumpat orang lain macam tak ada apa, itu mutaffifin. Ustaz setuju dengan pandangan ni, sebab ayat Quran ni kan dia panduan saja. Dia tak semestinya dengan makna tukar menakar. Yang penting di dalam itu ada unsur sifat apa tadi? Selfish dan ego. Suka kiasu. Oh, kiasu namanya. Oh iya ke kiasu ya? Oh iya ke. Bahasa Cina rasanya tu. Ya. Okey. Terima kasih Ustaz dapat bahasa baru, kiasu. Kiasu ya. Okay. Allah menjadikan perkara ini sebagai salah satu wasiat supaya hamba-Nya sedar bahawa segala perbuatan mereka adalah senantiasa dalam penguasaan Allah. Adapun perintah itu diikuti, kami tidak pikulkan beban kepada seseorang melainkan sekedar kemampuannya. Ini memberi makna bahawa sekiranya seseorang sudah berusaha untuk berlaku seadil-adilnya dalam menakar atau menimbang, tetapi ternyata belum juga sempurna keadilannya tanpa disengaja, maka itu dimaafkan Allah. Dapat faham ibu-ibu atau belum? Belum? Macam malu nak sebut belum. Setelah Allah melarang jangan makan harta orang lain secara batil,
Jangan curang dalam takar menakar. Curang haram tak hukumnya? Mengapa ada diselingi la yukallifullahu nafsan illa usaha? Allah tidak akan berat manusia kecuali apa yang dia termampu. Ustaz nak buat contoh lain? Boleh? Setelah Allah kata berbuat ihsanlah kepada kedua ibu bapakmu, jangan kamu mengatakan kasar, menghardik. Lalu Allah selingi, Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Kata ulama tafsir, rahasia ada selingan itu, terkadang-kadang anak terpaksa meninggi suara baru mak mau mandi. Baru mak mau salat. Baru mak mau ganti pakaian, bersihkan. Kalau tak meninggi suara, anak tak bermaksud tidak menderhaka. Tapi bila tak ditinggi suara, mak buat de. Ibu-ibu, itu rahasia mengapa Allah kata Allah tak memberatkan manusia kecuali apa termampu. Yang itu semua dimaafkan Allah. Apalagi nak menyuruh mak sembahyang, salat. Boleh faham tak? Nah, pekedai runcit cuba nak menimbang sebaik-baiknya, tetapi dia tak tahu rupanya timbangannya ini ada sedikit masalah. Ada satu garis ke kadang-kadang terkurang. Padahal dia tak bermaksud tidak curang, tapi timbangannya yang tersalah. Boleh faham tak? Itu maknanya Allah tidak akan beratkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Itu maksudnya. Baik, kita sampai ke wasiat yang ke-8. Dan apabila kamu berkata, maka hendaklah kamu berlaku adil walaupun dia adalah kerabatmu sendiri. Dalam wasiat ini Allah menyuruh kita agar senantiasa berlaku adil dalam ucapan kita walaupun terhadap orang yang paling dekat hubungannya dengan kita. Biasanya di antara penyebab utama seseorang berlaku serong dan khianat dalam menjalankan hukum ialah karena hubungan kekeluargaan, ingin mendapat manfaat supaya terhindar dari bencana yang bakal menimpanya. Ini mendapat tempat, ingin mendapat tempat di hati penguasa, ataupun karena takut akan kekejamannya. Jadi wasiat ini mengandung satu lagi pengajaran dari Allah, bagaimana dia mendidik hati mukmin agar senantiasa bersikap benar dan jujur walaupun dalam keadaan yang sangat mencabar. Pernah dengar pepatah, bila tiba di perut dikempiskan, bila tiba di mata dipicingkan. Masih ingat pepatah itu? Yang diimport dari seberang ya? Kita tahu. Maknanya bila dia sebagai penguasa, dia polis ke, dia tentera ke, dia hakim ke, pada orang lain dia akan ambil hukuman. Tapi bila yang dia adili itu saudaranya, itu maksudnya. Bila tiba di mata dipicingkan, bila dipambil perut dikempiskan, maknanya terhadap keluarga dia tak ambil tindakan. Pejam mata lah. Oleh sebab itu kita kena ikut manusia yang paling istimewa, yang akhir-akhir ini orang kafir telah cemuh beliau demikian rupa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti apa kata beliau. Lau Fatimah bintu Muhammadin sariqat laqata'tu yadaha. Jika Fatimah putri Nabi Muhammad mencuri, aku sendiri yang akan potong tangannya. Orang macam ini yang dicemuh. Betul tak? Nampak tak keadilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ustaz buat contoh lain. Sayyidina Ali, menantu Rasul, pada masa yang sama cousin. Betul tak? Muhammad bin Abdullah, Ali bin Abu Talib. Abdullah Abu Talib dua beradik, kan cousin. Kemudian menantu pula.
pernah mengadu pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Yahudi itu mencuri baju besiku. Dia sedang jual di tepi jalan." Lalu Rasulullah pun datang pada Yahudi, atau Rasulullah panggil Yahudi. "Aku difahamkan bahawa baju besi yang kau jual itu milik Ali." "Wahai Ali," kata Nabi, "apa bukti baju itu milikmu?" Ali tak dapat jawab sebab tak ada bukti. Sebab dalam Islam, tolong ikuti hadis Nabi, "Al-bayyinah 'alal mudda'i wal yaminu 'alal mudda'a 'alaih." Bukti ke atas yang menuduh dan sumpah ke atas yang dituduh. Boleh faham tak? Itu sebabnya Nabi minta bukti dulu. Apa buktinya? Ada saksi ke yang mengatakan itu milikmu? Setelah Ali gagal membuktikan, Yahudi disuruh bersumpah demi Allah. Apa jawab Yahudi? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsung masuk Islam. Karena Rasul tidak membela, tidak berat sebelah dalam hal pengadilan. Dapat faham? Boleh faham maksudnya? Subhanallah. Padahal itu sepupunya, padahal itu menantunya, dia tetap tidak memihak. Ini maksudnya, jangan sampai karena keluarga kamu tidak berlaku adil. Kan hakim hari ini susah dapat hakim macam ini. Bukan hakim sajalah, kita sendiri kadang-kadang bila terhadap orang lain kita ambil tindakan, terhadap anak sendiri kita tak boleh. Lihat, ini termasuk tak wasiat penting ini, berlaku adil. Okey. Nah, kita sampai ke ayat, tolong ikuti. "Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qist." "Syuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin." Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang yang benar-benar penegak keadilan, menjadi saksi karena Allah, biarpun terhadap dirimu sendiri atau ibu bapa dan kaum kerabatmu. Ini hadis yang Ustaz bacakan tadi. Tolong ulang sekali lagi. "Wallazi nafsi Muhammadin biyadih lau anna Fatimata binta Muhammadin sariqat laqata'tu yadaha." Demi diri Muhammad di tangannya, jika Fatimah binti Muhammad mencuri, niscaya pasti Muhammad memotongnya. Yang ke-9, boleh kita teruskan sikit? Panjang sikit hari ini kita. Yang ke-9, penuhilah janji Allah. Janji Allah ialah segala yang diperintahkan, yang dilarang dan yang dilarang oleh Allah. Oleh sebab itu, jika kita mentaati perintah Allah, berarti kita memenuhi janji Allah. Demikian juga kalau kita menjauhkan diri daripada larangannya, juga berarti kita memenuhi janji Allah. Dan berpegang teguh kepada sunnah Nabi termasuk dalam menunaikan janji Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Sebaliknya, jika perintah Allah diabaikan, larangannya dilanggar dan sunnah Nabi tidak diutamakan, maka itu bermakna kita tidak memenuhi janji terhadap Allah
Ayat ini pula diakhiri dengan zalikum wasaqum bihi la'allakum tazakkarun. Yang demikian itu diperintahkan Allah kepadamu agar kamu ingat, agar kamu ingat. 4 wasiat yang terkandung di dalam ayat ini tersembunyi faedahnya yang hakiki dan begitu nyata manfaatnya untuk jarak dekat. Oleh itu, orang yang menginginkan kebaikan perlu banyak beringat, karena sungguh banyak orang yang disebabkan terpesona dengan manfaat yang dekat, akhirnya mereka lupa kepada kebaikan dan lalai kepada kebenaran. Betul tak? Kalau dia bela anaknya tadi, tak diambil hukuman, betul tak? Dia dapat faedah untuk masa dekat, tapi di akhirat nanti. Itu maksudnya mengapa ayat itu diikuri dengan la'allakum tazakkarun. Nah, yang ke-10, yang terakhir, sesungguhnya inilah jalanku yang lurus. Yang dimaksudkan jalanku yang lurus di sini ialah jalan Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jalan Allah adalah jalan kebenaran, iaitu agama Islam yang diridai oleh Allah untuk hambanya. Jalan yang lurus adalah jalan yang satu, tidak berbilang-bilang. Segala yang ada sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jalan yang lurus, walaupun terkadang-kadang bentuknya tidak sama. Ini disebabkan kerana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kala ada beberapa bentuk, seperti bilangan rakaat salat malam, kaifiat salat witir. Boleh tak 3 rakaat 1 salam? Boleh tak kita buat 2-1? Itu maksudnya. Selagi ada dalilnya, teruskan. Jahar dan sir membaca basmalah awal Al-Fatihah. Kalau di Malaysia kita tengok umumnya membaca kuat Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau di Mekah, di Madinah, baca sir. Sebenarnya tak usah tunggu Mekah Madinah, salat saja di depan Wisma Yakin, Masjid India atau Masjid Pakistan yang bermazhab Hanafi, juga perlahan. Di Mekah mereka baca bismillah tak? Baca tak? Baca, tapi sir. Apa makna sir? Allahu Akbar. Baca doa iftitah, a'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Langsung kan? Tak baca bismillah. Bukan tak baca, sir. Itu semua Nabi pernah buat begini, Nabi pernah buat begini. Tak perlulah kita saling salah menyalahkan. Malah menurut Imam Ibnul Qayyim, Nabi sirkan, perlahankan bismillah adalah lebih kerap berbanding Nabi baca bismillah secara jahar. Begitu komen Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Okey, oleh itu selagi ada dalilnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita boleh melakukannya satu daripadanya tanpa menyalahkan bentuk lain yang dilakukan oleh muslim lain. Malahan lebih daripada itu adalah juga tidak salah hukumnya kalau kita mengikuti sunnah Khulafaur Rasyidin, karena baginda pernah membenarkan kita berbuat demikian. Ini termasuk wasiat Nabi ketika beliau akan wafat. Tolong ikuti. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajiz. Sesungguhnya barang siapa di antara kamu yang hidup lama, niscaya nanti akan melihat banyak perselisihan. Oleh sebab itu berpegang teguhlah kamu dengan sunnahku dan sunnah-sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku, dan gigitlah dia dengan gerahammu. Gigit dengan geraham maknanya pegang kuat-kuat. Itu sebabnya bagi pandangan ustaz, hendak buat tarawih 8 dan 3 hingga 11, boleh tak? Nabi yang buat, dan menurut riwayat Umar yang buat 23. Mengapa kita mesti berkelahi? Rasulullah ada tak sebut selain ikut dia, ikut juga Khalifah Ar-Rasyidin? Umar termasuk tak Khalifah Ar-Rasyidin? Malah kalau kita nak buat lebih dari itu juga boleh. 39 rakaat, iaitu 36 tarawih dan 3 witir. Kerana itu Osman Ibnu Affan yang buat.
Lihat, bila ada knowledge, tak payah nak berkelahi. Betul tak? Yang suka berkelahi ni, kita tak kata tak ada ilmu, tapi kurang. Betul tak? Tak luas pembahasan atau pembacaan. Jadi ayat di atas seolah-olah menunjukkan bahawa 9 wasiat terdahulu. Nah, ini mustahak ibu-ibu. Jadi ayat di atas seolah-olah menunjukkan bahawa 9 wasiat terdahulu, 5 wasiat terkandung dalam ayat 151 ditambah dengan 4 wasiat ayat 152, seolah-olah 9 wasiat terdahulu semuanya adalah jalan yang lurus jika kita mematuhinya. Betul tak? Jangan syirik, berbuat ihsan pada mak bapak, jangan berbuat perkara keji. Semuanya cantik belaka. Semoga dengan melaksanakan wasiat-wasiat itu, kita akan termasuk ke dalam golongan orang yang bertakwa. Dan barangkali inilah hikmahnya mengapa ayat tersebut diakhiri dengan, tolong ikuti, Zalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Yang demikian itu diperintahkan Allah padamu agar kamu bertakwa. Kita berdoa mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk melaksanakan semua 10 wasiat di atas. Jangan lupa ibu-ibu, kewajiban terhadap Al-Quran ada 5. Masih ingat? Iman pada Quran, baca Quran. Yang ketiga, faham Quran. Baru keempat, amalkan dan kemudian sebar-sebarkan pada orang lain. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.